Эһиэхэ олус наадалаах эфирбытын саҕалыыбыт. Эдэр да звугум? Оттон бэйэҕит билэргит курдук мин бастаан бэйэбин билиһиннэриэм. Так, мин Наталья Слепцова диэммин, бу Global Trend казахскай международнай компания серебряный директора буолабын. Былырыын март ыйтан биһиги Сахабыт сиригэр бу Global Trend компанияны үлэлэтэн саҕалаан күн бүгүнүөр дылы олус үчүгэйдик, ситиһиилээхтик үлэлии сылдьабыт. Оттон ханнык баҕар киһи бу бүгүн саҥа партнер, саҥа истээччилэр бааллара буолуо дии ыалдьыттар. Аһа, оттон биһиги ыалдьыттарга этиэхпин баҕарабыт, оттон бу биһиги үлэбит хамнаспыт туһунан билиһиннэриэхпит. Global Trend Company компания 2018 сыллаахха тэриллибитэ. Бу компания сетевой компания буолар. Оттон бэйэҕит билэҕит, элбэх сетевой компаниялар билин бааллар. Ол компаниялар билигин саамай инники күөҥҥэ иһэр, саамай кыахтаах, инникилээх, эрэллээх компаниялартан биирдэстэрэ Global Trend Company компания буолар. Бу ол сэнэн бу киһи оттон үчүгэйдик олоро кэлэр буолаа дьэ киһиэхэ олох диэн биирдэ бэриллэр. Бу биирдэ бэриллибит олохпутун биһиги наһаа үчүгэйдик, доруобайдык, дьоллоохтук, үөрэ-көтө, туох да кыһалҕаны билбэккэ, баҕа санаабытын барытын толорон, аан дойдуну көрөн, баҕарбыппытын ылан, урут дьиэ кэргэммитигэр толору дьоллоохтук олоруохпутун баҕарабын. Ону бары миигин сөбүлэһэргит буолуо. Бу биһиги сетевой компанияҕа тоҕо мин бу именно Global Trend компанияны таллым диэн, тоҕо мин манна бу компанияҕа кэллим, ата дьиҥинэн компания элбэх буолла дии да. Бэйэм историябын кэпсиэхпин баҕарабын кылгастык бастаан да. Мин бэйэм отон сааһым тоҕо детсад үлэһитэбин. Детсадка баспытааталынан үлэлээбитим, Намҥа олоробун, бу Намҥа олороммун, Зумну олоробун, балаҕаммар. Оттон детсадка баспытааталынан үлэлээбитим, онтон музыкальнай салайааччынан өр сылларга үлэлээбитим. Онтон кэнники сылларга нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар музыка учууталынан үлэлии сылдьаммын 2009 сыллаахха били абааһы сокращениелара түһэммин бэтэ суох буолбутум. Оттон били куһаҕан үчүгэйдээх диэн хаһан баҕар саха өс хоһоонугар мин наһаа сөбүлэһэбин. Бу именно бу сетевой индустрияны кытта, сетевой компаниялары кытта алтыһаммын, саҥа дьэ билсэ сылдьар бириэмэбэр сокращение барбытым. Онно буолла дьэ бу ровно ол саҕана саҥа үлэлии киирбит компаниям салайааччылара лидердара Наталья кэбис онно мана тэрилтэҕэ үлэлии барыма ити сокращение баран баран өссө тэрилтэҕэ эмиэ үлэ көрдүү бараарыҥнаан дуо диэбиттэрэ. А так ол бириэмэҕэ миигин наһаа элбэх детсад ыҥырбыта. Олох Наталья кэл биһиэхэ музыкальнайынан олох кэл да кэл дии олох бу хойукааҥҥы элэ кэл билигин даҕаны этэллэр кэлэҥин үлэлиигин дуо дииллэр. Ол гынан баран мин билигин эһиэхэ маннык диэхпин баҕарабын. Мин бэйэм наемнай үлэҕэ үлэлии сылдьаммын хадыр маннык наһаа сылайаҕын дии киһи. Наһаа сылайар этим. Хэп. Оҕолорум үс оҕолоохпун, оҕолорум хайдах улааппытын олох өйдөөбөппүн. Арай биирдэ көрбүтүм оҕолорум уже оскуоланы бүтэрбиттэр. Потому что киэһэ кэлэбин. Оскуола сылдьаммын басчы баскыһыанньаҕа өрүүр этим. Олор наар биир өрүүрбэт таҥас суой да уһуй, оҕолору уһуй да уһуй, бэдискэ буһар да буһар диэн курдук. Хэп ол курдук тэппиккэ бу почти пенсияҕа кэлиэхпэр дылы тэрилтэҕэ үлэлээммин Оттон бэйэм толкуйдуубун наһаа сылайбытым уонна ханна эрэ барыахпын баҕарар этим. Вообще тэрилтэттэн барыахпын наһаа баҕарбытым. Бастаан детсадтан барыахпын наһаа баҕарбытым. Мин оттон вселенная истэр быһыылаах дии саныыбын сэр. Потому что мин детсадтан наһаа сылайбытым. Уонна олох барбыт киһи ханна эрэ бу детсадтан дии сырдахпына ровно оскуолаҕа биирсэ тахсыбыта, ону оскуолаҕа үлэлии бардым. Ону улахан Тогда слушать лучше. Оскуолаҕа онно үлэлии барарбар баны маннык хайаабытым улахан оҕолорго баран эрэбин диэн арычыта чүчүөй буолар ини диэн барбытым. Ол гынан оскуолаҕа бараммын вообще сылайбытым олох ханна эрэ барбыт киһи вообще бу тэрилтэттэн тахсыбыт киһи диэн наар оннук баҕарар этим. Ону баҕар вселенная истибитэ буолуо сокращение ыыппыттара. Оттон бэйэн бэйэн таххан барбытах буоллар биисин аттын 6 ый быһа хамнаспын ылар ыттаҕым сокращение бараммыт да. Аха, ол кэнниттэн дьэ бу сетевой индустрияны кытта билсэн бараммын, осынан бу сетевой компанияҕа элбэххэ үөрэнэн, элбэҕи истэн билэн бараммын өйүм санаам уларыйбыта. Өйүм санаам Выйдем, да, тогда? Тогда выйти записать. А где уходить-то? Любезно. Өйүм санаам уларыйбытын кэнниттэн дьэ уже маны санаабытым. Бу оказывается сетевой сетевой компанияҕа туох үчүгэйдээбит. Наһаа үчүгэй диэн главное кини качественный продукциялаах эбит кэлбит. Потому что ханнык баҕар сетевой компания продукцията барыта качественнай. Только ханнык даҕаны компания продукцията бэйэ-бэйэтигэр майгыннаспат. Любой компания продукцията эксклюзивнай, элитнай буолар. Кини хайаан да качественнай буолар. Потому что кини сертификата, кини туох бар декларацията, паспора, туох бар докумена барыта чики-чики буолуохтаах. Оччоҕуна сетевойга кини хапсар. Онтон хуох кини бу проверканы ааспатаҕына кыайан сетевой буолбат. Ол иһин бу сетевой компаниялар уопсайынан наһаа качественнай продукциялаах эрэллэр. Онон бары сөбүлүүбүт, билэбит, ким эрэ косметикаҕа дьара буолуо, ким эрэ бытовой химияны туһанара буолуо да. Ол курдук мин эмиэ элбэх компанияларга киирэ сылдьыбытым, элбэх косметикаҕа да киирэ сылдьыбытым, сыаптарга киирэ сылдьыбытым, элбэх этэ. Онтон булаана бу доруобуйабар наһаа эмсэҕэлээммин уже доруобуйаҕа наадалаах битэмииннэрдээх компанияны көрдөөн киирэн барбытым. Ону иһин кэккэ компанияларга сылдьыбытым. Онтон бу билигин кэлэммин дьэ олох үөрэтэн, изучайдаан уже били сетевойга опытыран бараммын уже маннык олох үчүгэйи көрөҕүн. Өссө үчүгэй көрдүүр эбиккин ээ. Онтон өссө үчүгэй көрдөөммүн дьэ наконец-то диэбиккэ дылы били Айыыларбар наһаа махтанабын. Айыыларым миэхэ наһаа үчүгэй компанияны тиксиһиннэрэннэр билигин бу Global Trend Company компанияҕа үлэлиһитсэбит. Бу компаниябыт биһиэннэр продукцията именно доруобуйаҕа анаммыт. Ол иһин оттон биһиэхэ барыбытыгар наадалаах. Дьиэ кэргэн иһигэр баар эһээхэй оҕоттон саҕалаан кырдьаҕас киһитигэр тиийэ барытыгар доруобуйаны биэрэр. Именно норуокка, боростуой дьоҥҥо биһиэхэ ананан кэлбит компания буолар бу Global Trend компания. Тоҕо минэ дьиибинэй диэн? Потому что кини продукцията качественнай ааһан сыаната олох сөбүгэр диэн. Биһиэхэ студеннар дылан иһэллэр, пенсионердар аа дьолон иһэллэр. Оннук ыарахан аптека мин курдук күүстээх ыарахан сыаналаах буолбата. Ол бэҕэт билэҕит западный медицина наһаа күүстээх. Биһи биин ыйдахпыт наар балыһаа барабыт, кыһалҕаттан барабыт, оттон үрүҥ халааттаах аанньаларбытын көрдөһөн ааттаһан тиийэбит. Онтон үрүҥ халааттаах аанньаларбыт биһиннэрэ наһаа абырыыллар, кинилэр биһиэхэ экстренный помощь оҥороллор. Ол эбэтэр биһи билигин западная медицина олоробут. Западная медицина, экстренная медицина. Экстреннай диэн ол аты кини ыалдьыбыт эрэ киһини ыалдьар ыһыддьар кэмигэр эмтиир медицина. Харах бырааһа, сүрэх бырааһа, тирии бырааһа диэн туох бар орган барыта ыһыллан специалистарга ыһыллан. Бу балар деп иһири көрөн бараннар эм суруйаллар. Эмтэрэ барыта экстреннай. Экстреннай диэн сип ыалдьыһадьар кэмҥэ сип-билин иһэммит симптомтун снимайдыыбыт. Ол аата кини бу ядохимикатынан, ол аата аптекабыт эмэ антибиотик бата ядохимикат диэн ааттанар, кини наһаа күүстээх буолан, кини постоянно иһэргэ көҥүллэммэт эбит. Дьэ ол иһин биһиги дьоннорбут наһаа постоянно иһэр буоланнар билигин наоборотун биир органнарыттан биир органнара одно лечит, другое калечит. Западная медицина аптека эмтэрэ киһи ыарыытын симптомун эрэ снимайдыыллар. Киһиэхэ чэпчэтиир оҥороллор. Онтон бу биһиги отунан-маһынан эмтэннэхпитинэ, айылҕабыт үүннэрбит отун-маһын истэхпитинэ, биһиги онтуойдарбыт төттөрүтүн, наоборот, причинэтин буланнар, ыарыыны төрдүттэн таһаараллар эбит. Дьэ ол иһин биһи бу айылҕа оҕолоро буоларбыт быһыытынан айылҕабыт үүннэрбит отун-маһын иһэммит, эппиккэ дылы дьэ кырдьык даҕаны киһи соһуйар результаттара таҕыстыбыт. Биһи бу Global Trend компания продукцияларын бастаан кэлээт даҕаны бу Нано бальзамынан иһэн саҕалаабыппыт. Нано бальзамы четвертого поколения диэн бу саамай үрдүкү нано технологиянан оҥоһуллубут саамай үрдүкү чыпчаалга турар күүстээх оттон оҥоһуллубут бальзамнар буолаллар. Кинилэр убаҕастар, воднай основа оҥоһуллубуттар, спирта да уһуохтар, химията да уһуохтар, синтетиката, канцерогена да уһуохтар, консервант да буотахтар уонна арыыга да оҥоһуллубатахтар. Кинилэр чистай ууга оҥоһуллубуттар. Ол иһин биһиги организммыт 80% ууттан турар биһиги организммытыгар бу продукциябыт түргэнник киирэн, хааммытыгар түргэнник тарҕанан, хас биирдии клеткабытыгар түргэнник тиийэн, үлэлиир, үлэлиэн уже үлэлээн киирэн барар. Тоҕо кини иккини Барахсаттар игирэ курдуктар. Маны хата тааны буду биирдилээн атлаабаппыт. Маннык гынаммыт. Кинилэри кэннилэрин сыһыара дьон. Барахсаттар бэйэ-бэйэлэрин ситэстэн биэрэллэр эбит. Перфекта люкс диэн Баата глубокая очистка нашего организма. Оту бу биһи дьик сааспыт тухары мунньан аҕалбыт кирбит, хахпыт, туох бар байахпытынан муннубутунан киирбит араас инфекциябыт, туох бар паразиттарбыт, аһыйыы, сытыйыы, ымыйыы барбыт, туох бар окислениябытын, шлакпытын, токсиммытын, эмтэрбит дьааттара сүһүрэн киһи организмыгар отравление оҕура сылдьалларын, туох бар грибоктары барытын таһаарар перфекта люкс. Глубокая очистка нашего организма на клеточном уровне. Хас биирдии клеткабытын ыраастаан киирэн барар. А биһи организмы сложный механизм. Наһаа триллионнан клеткаттан турар. Ол клеткалар бу барсаттан мөлтөөн истэхтэрин аайы, дьэ биһиги сылаабайдаан. Сэниэтэ суох буолан иһэбит. Энергиябыт сүтэн иһэр, иммунитеппыт мөлтөөн иһэр, дьэ уонна бүтэһигэр кэлэн улахан букет ыарыһахтаах буолабыт. Мин бэйэм эмиэ букет ыарыһах этим. Туох баарын барыта этэ. Ол гынан баран бу отунан-маһынан дьарыктанаммын дьэ бу маннык үчүгэй качественнай, эксклюзивнай продукциялары иһэммин ту олох киһиргээбэппин. Быйыл обследование бардым уонна бу алта уончалаах киһиэхэ миэхэ наһаа үчүгэй результат. Эппиккэ бу киһи основной ыарыыта давление, сүһүөх, ис-үөс, сүрэх инде курдукта этэҥҥэ барыта үчүгэй. Иккис битэмииммит дьэ уу гынарый. Бастаан перфектный истибит ыраастанныбыт, онтон Vitality Lux иһэбит. Vitality Lux это питание диэн. Биһиги бальзамнарбыт барахсаттар эм да уотахтар, бат да уотахтар, кинилэр просто клеточнай питаниелар. Дьэ бу Vitality Lux-пут 205 микро-макроэлеменнаах. Ол это биһи бу аспытыгар суол битэмиини бүттүннүүтүн күннээҕи бу хас биирдии клетканы көлдьүү олорор битэмиинин барытын бу Vitality Lux-пут биэрэр. Тоҕо биһиэхэ битэмиин нааданый? Оттон биһи оннооҕор үүнээйигэ, оҕурсуга, помидорга кутабыт чи удобрение. Оттон удобрение куппатахпытына аҥардас уунан эрэ үүнээйибит үчүгэй аһы биэрбэт чи. Сибэккигэ уу кутабыт, барытын удобряйдыыбыт, битэмиинниибит диэн. Бэтэ. Ол курдук биһиги хас биирдии клеткабыт эмиэ битэмиинэ наадыйар. Вот. Холобур, кальций дьонон көрүөххэ. Кальций тиийбэт диибит. Кальций тиийбэтэҕинэ остеопороз буолар. Уҥуох тохто сылдьар, кыйытта сылдьар маннык көмүлүө курдук буолан хаалар. Бэтэ. Все, дальше. Йод тиийбэт диибит. Йод тиийбэтэҕинэ эндокриннай система бытыһыллар. Зов диэн ыарыыны истибиккит буолуо. Кимиэхэ эрэ баҕар баара буолубат да. Ол ыарыы эндокриннай системнай ыарыы кини киһиэхэ сүһүөҕэр, сүрэҕэр охсуон сөп. Вот да холобур. Хром тиийбэт. Хром тиийбэтэҕинэ сахарнай диабет кэлэр. Бу биһиги панкреатит бу ноорбут инсулинын кыайан вырабатывайдаабат буолан. Ити курдук барыта витамин. Барыта биир витаминтэн аҥардас проблема буолар буоллаҕына биһиэхэ полный витамин наада. Ону барытын биэрэр 205 микро-макроэлемены Vitality Lux. Дьэ бу буоллук ыраастаан, питайдаан, бу бальзамнар биһигини постепенно, постепенно бу восстановление таһараллар. Ол эбэтэр хайдах гыналлар диэн. Кинилэр на первоначальную причину үлэлииллэр. Биһи проблемабытын бэйэлэрэ булаллар. Бэйэлэрэ саморегулятордар, самодиагностар. Эн тугун ыарыйда диэн ыйыппаттар. Бэйэлэрэ киирдилэр, проблемабытын булдулар. Ханнык клетката, ханнык орган клетката ордук өлбүтүй, мөлтөөбүтүй, ону киирэн буланнар, ол органы клеткатын восстанови гынан, ол клетканы питайдаан, ол клетканы ыраастаан чөлүгэр түһэрэллэр. Оччоҕуна организм хаҕаттан хаҕа доруобай клетка үөскээн, киһи доруобай буолар эбит. Самое главное, манна биһиэхэ коэнзим Q10 диэн обехинон диэн декаферменнаах эбит. Дьэ ол кофермен киһиэхэ энергияны биэрэр кофермен. Ол кофермен манна биһиэхэ бальзамнарбытыгар баар. Бу биһиги учуонайдарбыт барахсаттар наһаа да үчүгэй бу натуральный, туох да безопасный, побочное противопоказаниета суох, возрастной ограничениета суох. Эһээхэ ойоҕо беременный бары иһэр витаминнэрин айбыттар. Биһи кинилэргэ олох наһаа улаханнык махтанабыт, потому что Сахабыт сиригэр балтараа сылтан оттубут бу бальзамна кэлэннэр наһаа элбэх киһи доруобуйатын көннөрдүлэр. Дьон махтала муҥура суох. Биһиги бу продукцияларбытын барытын айбыттар, дьэ биһи учуонайдарбыт. Бу мээнэ казах учуонайдара хара маҥнайгытын айбыттар диэн буолбата. Бу биэһин сылы быһа үөрэтиллэр, чинчилэн. Андропов кылгас бириэмэҕэ президенин олоро сылдьар бириэмэтигэр Министерство обороны через киирэн приказ биэрэн, 48 чулуу учуонайы мунньан, Академия наук туох баар үлэһиттэрин, учуонайдарын батын мунньан, бу үлэни Ол саҕана саҕалаабыттар эбит. Сэбиэскэй учуонайдар байыаннайдарга диэн. Дьон туттара түөрт критерийинэн үлэлээбит. Бастакы критерийэ бу оҥорон таһаарар продукциялара хайаан даҕаны рано заживляющая диэхтээх. Ол тобу киһи сэриигэ сылдьар киһи, байыаннай киһи бааһырда, ранее буолла, ол бааһа түргэнник оһуохтаах диэн. Иккиһинэн, хайаан даҕаны противовируснай, антибактериальнай буолуохтаах диэн. Ол эбэтэр бу киргэ-хахха ыарахан, куһаҕан условияҕа сылдьар киһи араас куһаҕан инфекцияны, бактерияны бу маны истэҕинэ ылыахтаах диэн. Үсүһүнэн, хайаан даҕаны антистрессовай буолуохтаах диэн. Нервнай система нормаҕа туруохтаах, киһи стресскэ даҕаны, депрессияҕа да киириэ уохтаах. Ыарахан да условияҕа сылдьар киһи диэн. Дьэ уонна самое главное, киһиэхэ энергия биэриэхтээх. Киһи энергиялааҕын, сэниэлээҕин тухары сылдьар. Киһи сэниэтэ суох буоллаҕына, энергията суох сытан ыалдьан өлөн хаалар. Ол иһин биһиги бу продукцияларбыт түөрт критерийинэн байыаннайдарга диэн анаммыттарын Советскай Союз саҕана оттон. Хаҕалаан бараннар перестройка бириэмэтигэр ыһыллан-тоҕуллан финансирование тохтоон хаалан, бу үлэ ситэ оҥоһуллубакка архивка заморозканан хаалбыта. Казах учуонайдара бу үлэ, күүстээх үлэ ол саҕана Фрунзе, Алмата уонна Ленинград куоратынан үс сиринэн улахан научнай үлэ барбыт буоллаҕына, Алмата учуонайдара, казах учуонайдара бу үлэни ситэрэн-хоторон биэрдилэр. Дьэ ол иһин бу үлэ ситэриллэн-хоторуллан, дьэ бу полностью оҥоһуллан, аныгылыы сайдыылаах олоххо нанотехнологияны ситэриллэн, просто чөй бальзамнар кэллилэр. Наһаа үчүгэй приятнай амтаннаахтар. Күҥҥэ биирдэ сарсыарда ойон тураат даҕаны, аччык испитигэр биир ыстакаан итии оһоҕос сууну иһэн бараммыт, эппитин-сииммитин сылытан, хааммытын барытын сылытан бараммыт, перфекто люкс ыламмыт, тылбыт анныгар чайна ложка түөрт гыммыттан биирин тутабыт. Эбэтэр чааска аҥара сылаас ууга кутан бараммыт, уулаан баран эмиэ иһиэхпитин сөп. Тоҕо инник гынабытый? Уулаан иһэбитий? Тоҕо диэтэххитинэ, баар проблемабытын кини булан таһаарарыгар бэккыннар биллэриэн сөп диэн. Ол гынан баран через обострение идет лечение дииллэр биһиги учуонайдарбыт. Туоххут эмэтэ биллэрдэҕинэ, ханан эрэ кэйэлээтэҕинэ, аһыйан ыллаҕына, ол аата бу продукциябыт төлөлөөтө диэн буолар. Кини киирэн, булла, уонна таһаарарга биллэриэн сөп. Ону биһи кутаммаппыт, тохтоппоппут, дальше иһэ турабыт. Перфекто люкс истибит, уонча мүнүүтэ ааста, Виталити люкс ыллыбыт, эмиэ оннук же тылбыт анныгар туттубут, 2-3 мүнүүтэ силбитин кытта илдьэ сылдьабыт, онтон силбитин кытта ыйыстан биһэбит уонна үлэлии барабыт. Бүттэ. Күҥҥэ биирдэ иһэбит. Онтон сыйа-баайа улахан проблемалаахтар сыйа-баайа дозаҕытын улаатыннаран биэрэҕит, күҥҥэ иккитэ-үстэ эбэн биэриэххитин сөп. Дьэ, бу маннык наана бальзамнар иһэммит биһиги наһаа элбэх результакка таҕыстыбыт. Оттон мин, конечно, иһим үһүн барыта хроническай этэ. Наһаа улахан аллергия үөскээбитэ. Кэнники аллергия вообще мин кэһэппитэ диэхпин баҕарабын. Кимиэхэ да ити аллергическай ыарыыны баҕарбаппын. Наһаа куһаҕан ыарыыбыт. Билигин медцентрдар диагностикалаан бараннар, маны дьэ арааһынай проба оҕотун угуттара. Быылтан диэбиттэрэ. Так ити баҕар ну булуок, потому что кумааҕынан сиргэ тиийдим даҕаны сразу тырдан киирэн барабын. Бурдукпун буккуйдум сразу тырдан киирэн барар этим. Тю-тю-тю, мин этэҥҥэ тохтоһуох. Ону таһынан өссө бу спрей концентрат Павлов сприн диэн өссө күүстээх продукт бар. Оттон основном биһи учуонайдарбыт бу мантан хаҕалаабыттар эбит, маны айбыттар эбит, бу спрей концентраты хойуу гына, онтон ууга убатаннар дьэ бу базардарбытын оҥорбуттар эбит. Онтон биһи спрейбит иһэнэ оннук Кини маннык хаппаҕын аһаҕын уонна маннык ыстараҕын. Биир ыстарааһын 10 литр ууга для профилактики. От биһи күн аайы витаминнээх ууну иһэ сылдьабыт. Били мин сиэннэрим, оҕолорум чисто бары бу спрейдаах ууну иһэбит. Потому что көрдөхпүтүнэ вроде бы уубут ыраас дии. Муус да уута буоллун, чистай вода да уута буоллун ыраас, но кини биирдэ витамина суох. Это просто мертвая вода диэн ааттанар. Онтон бу спрейи ууга ыстардахпытына, бу спрей ууга киирэр. Уу структуратын уларытан энергетически барытын порядка живая вода оҥорор. Микро-макро Дьэ ол курдук биһиги продукцияларбыт элбэх уохтар бальзамнар, спрей, спрей биһи ыалдьар дьоннорго 5 литр ууга биирдэстэрин диибит. Как профилактика оҕолорго сиэннэргэ 10 литр ууга биирдэстэрин баран иһэбиттэр. Ол таһынан Smart Lux диэн бу саҥа продукция кэлбитэ. Биһи бу продукцияны мен наһаа сөбүлээтибит. Наһаа үчүгэй эмиэ өссө тупсарыллан, өссө эппиккэ дылы олох аныгы технологиянан эбии оҥоһуллан кэлбит продукция буолар. Мин мантан тугу соһуйдум диэкини буоллаана бу мозговой деятельностьпытын, нервнай системабытыгар, иммунитеппытыгар олус күүскэ үлэлиир уонна киһи чакраларын аһар эбит. Киһи чакраларын аһар эбит. Оннук даже результаттар бааллар. Петербурга боруобалаан көрбүттэр. Биһиги Казахстаҥҥа баар улахан спонсордарбыт. Һэ, онон наһаа үчүгэй. Онон наһаа күүстээхтик ыраастыыр. Кини антипаразитарнай күүһэ өссө күүстээх. Биһи паразиттарбытын таһаарар. Ону таһынан биһиэхэ зубной паста баар. День и ночь диэн, маны маҥан дьүһүннээҕэ день, хара дьүһүннээҕэ ночь. Хасса да турдубут даҕаны тииспитин маҥхатар, айахпыт иһин ыраастыыр, дезинфекциялыыр. Кини буоллаҕына луху баҕайы көрөҕүт бу түүлгэ. Хайдах курдук улаханы дьи көрбүнүн илиим бутуспунаҕар улаханнык көрөр буолдьа. Биһи маны манык аһабыт, маны көрөҕүт иһигэр, иһэ гель курдук. Бу көрөҕүт гель курдук кини. Маҕаһын кэнин курдук мам буолбатах гель курдук көрөҕүт. Маны биһиги ламмыт тииспитин сунабыт уонна умнубут иһин сотобут. Хасса да мин турабын бу день бар ди маҕанна баатына палочкана муннум иһин сотон кэбиһэбит. Оччоно кини күнү быһа киһи мунун аһар. Просто чуть каһаролох. Уонна маны күнү быһа киһи муннун иһин дезинфекциялаан. кэбиһэр. Раз вирус, бактерия киирэн тохтотор. Уонна айахпыт иһин эмиэ. Потому что рот – это врата всех заболеваний дииллэр да. Вот. Онтон бу биһиги тииспитин эмтиир, күөмэйбитин эмтиир, ОРВИ, ОРЗИ, гнойнай ангина, стоматит, наһаа элбэх результат айах баастарыгар баар, герпеска баар, бааска баар, эппитим диэн баарын рано заживляющая диэн да, кини эмиэ коэнзим Q10-тээх буолан бааска, илиҥҥэ барыта тутталлар. Арба, иллэрээ күн бэриски буора сылдьаммын маннык итии хобордооххо илиини сиэттим. Бу үс тарбахпын үһүөннэрин маннык алҕас хадара маннык өйдөөбөккөбүн хобордоохпун тутан ылбым. Раз аһый гынна. Оны олох кытаран маннык хайаан таҕыста. Хадара маннык, конечно, наһаа олоххуна хабыллыбата, били соһуйбут омуммар наһаа түргэнник ылан кэбистим быһыылаах. Аһыйда, ону ыллым даҕаны бу. Раз, скорая помощь. Паастабын ыллым, ол ылан маннык баты сыбаастым. Харааса тохтоото ыарыыта, аһыйбат буолааллар. Уонна маны сылдьан эрэ маны чап-чараас маны пленка үөскэттэ. Маны салапаан курдук пленка. Ол пленкалаан сырыттым-сырыттым, онтон олох өр буолбатым. Уже баһаам уста ытыһым аһыйбат даҕаны, ытарбыта да ааста, вообще үчүгэй буолан хаалла. Оннук үчүгэй скорая помощь бу биһи зубной паста. Ону таһынан өссө иммунолюкс диэн продукциялаахпыт. Конечно, продукциябыт иммунолюкспут олох үчүгэй. Киһи, конечно, саамай улахан проблемаларга ордук туһалаах. Иммунолюксу билигин основном эти онкология, сахарный диабет, инсульт туһаналлар. Самый күүстээх иммуномодулятор, иммунорегулятор, наһаа күүстээх продукт кэлэн турар бу. Маны биһиги только схеманан иһэбит, именно схемалаах бэйэтэ хайдах иһиллэр, онон ол онон эрэ иһэбит. Оттон результат араас проблемаҕа барытыгар баар. Оттон, конечно, дьон результата элбэх, сахабыт сирэ результатка тахсыбыт киһи элбэх. Биһи хас өрөбүл аайы киэһэ аҕыс чаастанан постоянно результаты диэн час здоровья оҥоробут, онно киирэн зумҥа эмиэ көрөрүн, партнердар результаттарын истээрин, онон туох вопростааххытын вопростарга биэрээрин. Бүгүн имиэттэн бу презентация түмүгүнэн вопростаах буоллахына вопростарга биэрээбин. Ити курдук доруобуйа чааһын бүтэрэбин. Продукциябыт продукция туһунан оттон если вопростаах буоллахытына бука баһаалыста зуб бүтүтэ биэрээрин. Мен билигин самый үчүгэй чаһар кирэбин. Эһиэхэ харчы наада дуу. Ким харчы наадыйбаттар илигитин ылан көрдөрүҥ эрэ, мин көрүөм. Ким да ууммат. Потому что харчыга барына диэн. Киһиэхэ бу орто дойдуга толору дьоллоохтук олорорго доруобуйа уонна харчы наада. Харчылаах киһи барытын ылар, харчылаах киһи доруобай буолар, харчылаах киһиэхэ барыта баар буолар. Биһи барахсаттан маҕаһыҥҥа киирэн бараммыт дьэ биир аанынан киирэн баран атын аанынан таххан барабыт дьэ барытын көрөн музей курдук. Туохтамсыра, ымсыра. Вечно харчыбыт суох. Тоҕо харчыбыт суох? Потому что биһи Россияҕа олоробут. Россия программатынан. Хэттэ ааспытлар детсад, 17 ааспытларга оскуола, 23 ааспыттарга диплом ылаары студенныы барабыт. Дьэ уонна оттон төбөбүт оройунан күүстээх үлэҕэ киирэбит. Дьоннор туохтар учуонайдар этэр да били өйдөөх дьоннор да инвестордар индиэхэ да үчүгэй дьоннор өйдөөх дьоннор этэллэр этэллэр. Дьоннор киһи уопсайынан киһи 4-5 сааһыгар саамай пик дииллэр. Пик работы. 4-5 сааска дылы брошты күүстээхтик үлэлиигин. Успейдаан директор буолуоххун сөп, успейдаан начальник буолуоххун сөп, карьернай лестницанан тахсаҕын, дьэ, простой учуутал, завуч буолар, завуч, директор буолар, 4-5 сааска дылы диэн. Оттон 4-5 сааскыттан уже постепенно по инерции бараҕын. Лишь бы барыахтаахпын диэн. Сарсыарда будильник тыаһаатаҕына Оо, дьэ, эмиэ үлэлии барабын дуо дии-дии барабын. Да, мин оннук этим дии сааккын. Һаа, кэнники ылайбытым. Хаһыс да олох тутунна. Оо, дьэ, эмиэ оҕолор аһыылара хаһыылара барабын. Оо, тах-тах барар буоллам дии. Вот да. Онтон билигин буоллаҕына бу сетевой индустрия кэлэн бараммын сетевой бизнеһын наһаа сөбүлээтим. Тоҕо сөбүлээтим? Бастатан туран, манна начальник суох. Суох уонна начальник. Ким да бар да диэбэт, кэл да диэбэт, бүт да диэбэт, сокращение бараҕын да диэбэт. Манна свободное время наһаа элбэх сетевой бизнеска. Манна биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит будущайдарын наследстволарын оҕоро кэлэр. Потому что наемнай үлэҕэ киһи хайдах даҕаны тугун оҕорбат. Оҕолорун, сиэннэрин иннилэрин оҥорбот, просто күнээн олоробут. Вот да. Ол иһин мин бу эпикалы тэрилтэҕэ үлэлиир дьоммун наар тугу эрэ атыны көрдүүр этим наар тугу эрэ баары булуохтаах инбит, тугу эрэ баары булуохтаах. Хайдах сааһым тухары маннык олоробун да, онтон пенсия тахсан бараммын оҕолорбун эмиэ оннук олоххо аҕалабын дуо диэн мин наар ону саныыр этим. Оҕолорум. Мин курдук эмиэ 40 сылы быһа тэрилтэҕэ төбө оройунан үлэлээн-үлэлээн баран да кып-кыра пенсия тахханнар эпикылы от зарплаты до зарплаты олоро сатаан баран аны БК пенсия таххахтарын баҕарбатаҕым. Мин бэйэм да кэргэмминээн оннук олорорбут сөп дии санаабытым. Ол иһин мин оҕолорбор үчүгэй олоҕу баҕарабын. Үчүгэй сиргэ бардыннар, киэҥ сиргэ сырыттыннар, баҕарбыттарын ыллыннар, үчүгэй омук сирин кэрийдиннэр, үчүгэй үөрэхтээх дьон буоллуннар диэн. Онно барытыгар харчы наада. Дьэ ол иһин бу именно оннук возможноһы биэрэр большой бизнес. Бу сетевой компания буолар. Сетевой компанияттан дьоннор наһаа куттаналлар. Билигин баҕар маны истэ олорор саҥа дьоннор баардык кулубун эмиэ ээ дьэ эмиэ дьэ пирамида кэпсээн эрэрбиттилэр дииргит буолуо. Ол гынан баран мин даҕаны пирамидаларга киирэн тахсыбыт киһибин, араас куһаҕан албыннар эмиэ киирэ сылдьыбытым. Биһи дьахталлар барахсаттар наар хаччы, наар хаччы улаһатыыбыт, икки үлэҕэ үлэлиибит, үс үлэҕэ үлэлиибит, онно ханна барытыгар баартыгар киирэн иһэбит, киирэн иһэбит, оттон билбэппититтэн киирэбит, хаччыланаарыбыт киирэбит. Онто, конечно, кэргэттэрбитин анаан мөҕүллэн тахсабыт. Онно манна киирэн да сэрэн иин диэчилэрим бааллар. Онто хайдах эмиэхпитий, оттон эмиэ хаччы наада буолла, тиийбэппит буолла. Хаччыга оттон олохпутугар тиийбэт хаччы биһиэхэ наар вечно наар билима суох, хаччы суох, тэрилтэҕэ үлэлээ үлэлээ. Ол иһин буолан мин дьэ бу сетевой буоллум. Һэп сетевой компания үчүгэй диэн кини улахан тэрилтэ буолар. Кини хайаан даҕаны заводтаах, фабрикалаах буолар. Оччо кини пирамида буолбат. Компания сетевой эйиэхэ хайаан даҕаны продукция биэрэр, эйигин олоҕун албыннаабат. Холобур, мин маны кэлэммин бу компанияҕа хаччы биэрдим. Уонна бу наһаа үчүгэй витамин ыллым. Мин хайдах да бу компанияны эн миигин албыннаатын диир кыаҕым суох, потому что мин витаминнээх олоробун. Очень албыннаатыгар. Аптекаҕа киирэммин эм ылан бараммын, таххан иһэммин аптека эн миигин албыннаабат, албыннаатын диэбэппин дии. Ол курдук. Бу биһиги компаниябыт кими да албыннаабат. Бу продукцияны ылан иһэҕин торуйбаккын көннөрөҕүт уонна, конечно, үчүгэй буолбуккутун рекламалаан, рекомендациялаан, үчүгэй сонугутун кэпсээҥҥэ Доруобуйаларын көннөрөөрү кэлэннэр бу компанияҕа биһиэхэ киирэллэр уонна, конечно, бу компанияттан өссө дохуоттаналлар. Дьэ бу компанияҕа иккис чааһа дохуот диэн буолар. Киһи ханнык баҕар киһи үчүгэй бизнестаныан баҕарар, бэйэтэ бэйэтигэр бизнес тэриниэн баҕарар. Ол гынан баран билигин индивидуальный предпринимателлэр наһаа элбэх харчыны куталлар, мөлүйүөннээх харчыны куталлар. Уонна олох бириэмэтэ суох үлэҕэ киирэн бараннар дьэ туох да олох үлэлээт үлэлээ, үлэлээт үлэлээ, кредит бөҕө киирэн бараннар онтуктарын төлөө да төлөө. Короче, как белка в колесе сылдьаллар. Онтон бу сетевой индустрияҕа үчүгэйэ диэн биһиэхэ манна бириэмэ баар. Биир свободно сылдьап, хасса да киэһэҥҥи да үлэлээбэппит. Просто күҥҥэ иккилии, үстүү киһиэхэ встреча оҥордоххуна, эбэтэр сонуҥҥун кэпсээтэххинэ, ол күннээҕи үлэн онон бүтэр. Хассыҥытыгар эмиэ оннук гыныаххын сөп. Оту үлэлии кэлбит киһи, конечно, үлэлиир буолааччыны хаччыга тахсар. Биһи компаниябыт сэттэ көрүҥ премиялаах. Наһаа үчүгэй дии. Сэттэ көрүҥ премия ол ата хайдаҕа диэн биир хамсаныыны оҥороору, биир рекламаны оҥороору сэттэ көрүҥ дохуот ылабыт. Биир хамсаныыттан сэттэ көрүҥ премия кэлэр. Ото мантан туһунан хамнас, мантан туһунан хамнас, мантан туһунан хамнас, мантан туһунан хамсас хамнас. Тэрилтэҕэ биһи биир хамнаһылаарыбыт аванс тобох, аванс тобох дьэ ол биир хамнаска хамнаспытын хаста да аҥардаан биэрэллэр. А манна биһиэхэ хас да хамнаһы биир хамсаныыттан биэрэллэр. Биһи үлэбит диэн тугуй? Просто дьоҥҥо рекомендация биэрэбит. Биһиэхэ прямой атыылааһын суох. Биһи аайы туох да сакааһын оҥорбоппут. Хаама сылдьаммыт, сумка соһо сылдьаммыт, атыылаһын даа дии-дии хаампаппыт. Биһиэхэ оннук диэн суох. Просто биһи рекомендателлэр буолабыт уонна бу биһиги инструмеммыт, компания инструмена диэн рекламалааҥҥын онтон да хотон Дьэ, сэттэ көрүҥ премияттан бастакы премия. Бу компанияҕа киирэрбитигэр биһи баара-суоҕа баара-суоҕа төһө пакетынан киирэрбит диэн. Саамай актуальный пакет киһи, биир киһи, дьиэ кэргэн барыта буолтах, конечно, да, биир киһи бэйэтин үс ыйы быһа иһэр, курс лечения 90 дней диэн, үс ыйы быһа иһэр битэмиинин ылар 8 тыһыынчаҕа. 8 тыһыынчаҕа иһи бу иһи компаниябытыгар кэлэҥҥит тугу ылаҕытый? Эһиги актив партнер буолаҕыт. 8 тыһыынчаны биэрэҕит. Уонна сыалай түөрт смарт люкс диэн бу хабыс саҥа бальзам ылыаххытын сөп. Эбэтэр икки набор нано бальзам ылыаххытын сөп. Эбэтэр эксклюзивный элитный день и ночь диэн биэс набор зубной паста ылыаххытын сөп. Дьэ манна эбэтэр хачыттан таһаараҥҥыт бальзамы кытта зубной пасталыаххыт эмиэ сөп. Онно киһиэхэ выбор элбэх. Дьэ бу манна киирдим даҕаны актив партнер диэн буолла. Ол эбэтэр мин бу компанияҕа уже компанияттан буор-босхо үлэ миэстэтин ылабын. Компания киһиэхэ барытыгар үлэ миэстэтин биэрэр. Этэр үлэлиэххитин баҕараҕыт дуо? Үлэлээн. Оттон ким эрэ ээ мин үлэлээбэппин диир. Паалыста, үлэлээбэт бухат үлэлээмэҥ, битэмиин иһэ олоруоххутун сөп диир. Оттон, конечно, кими даҕаны манна күүстэринэн ким да ханна да хоспот, ким үлэлиир, хаччыланыан баҕарар үлэлиир, реклама биэрэр, ким үлэлээбэт битэмиин иһэ олоруон сөп. Ол гынан баран биһи бачча үчүгэй битэмиини иһэ сылдьаммыт, аттынааҕы соседкабыт дуу, аймахпыт дуу барахсан ыалдьа сылдьарын көрө-көрөбүт, ээ кини хайдах да буолуй, мин эрэ үчүгэй буолум диэбэппит бата. Иһин биир этэр буолбут. Мин холобур аллергиям ааста, Иһим-иһим үчүгэй буолла. Ол давлением миэнэ наһаа пониженное этэ. Биин вообще проблемам төһө мин ыалдьыбат. Мин кэпсиибин. Мин барыларыгар кэпсиибин. Бу аймахтарым, табаарыстарым, бары ыарыһахтар. Бары наар ыарыыларын кэпсээн тахаллыбыт да. Ону мин кинилэргэ ыарыыларын кэпсээбэтиннэр, доруобай буоллуннар диэн кэпсиир буоллаҕым дии. Ол мин уже үлэлэһэн киирэн бардым. Ол мин үлэлиир дьон. Аҕыс тыһыынчанан киирдибит, полный курс. Ол биһи төрт, үс ыйы быһа иһэрбитин мииммитин бу компанияттан ыллыбыт. Наһаа үчүгэй. Уонна перемен истэ. Баары хуоха 8 тыһыынчаттан бизнес миэстэбит саҕаланар. Ипулар билигин бэйэлэрин бизнестарын саҕалаары гыннахтарына мөлүйүөннэн харчыны куталлар. А биһи олохпутугар биирдэ эрэ, биирдэ эрэ, күн аайы буотах, ый аайы да буотах, биирдэ эрэ биэрдибит бу харчыны. Бүттэ. Оны уже бизнес миэстэлээхпит. Үлүөхпүтүн баҕардахпытына хаһан баҕар кэлэн үлүөхпүтүн сөп. Баҕар биир ыйынан, баҕар биэс ыйынан. Но, конечно, үлүөн баҕарар киһи сразу үлэлиир ордук. Дьэ, онно сатаан үлэлииргэ, тугу гынарбытыгар барытыгар биһиэхэ опыттаах спонсордар көмөлөрө баар. Кинилэр эһиэхэ, биһиэхэ барытыгар көмөлөһөллөр. Хайдах кэпсииргэ, дьону хайдах ыҥырарга, хайдах тугу гынабын мин манна кэлэн Вася даҕаны. Ону барытын биһи үөрэтэбит. Онон төбөҕүтүн ыарытынарбаккыт ол чааһыгар. Отон ноль что буолаары биэс сылы быһа үөрэммитим. Быраас буоларым алта сылы быһа үөрэнэбин да. Обед манна сетевик профессия ылыллыбыт сетевик диэн. Наһаа үчүгэй киирдибит. Ото төбүтэ үөрэниэхэй наһаата нэдиэлэҕэ биирдэ, биир чааска. Хаама улахан пакеппыт биһиэнэ 32 тыһыынчалаах пакет. Семейный диэн буолар. Если биһи 8 тыһыынчалаах пакеппыт индивидуальнай буоллаҕына, биир эрэ киһи үс ыйы быһа иһэр битэмиинин ылар буоллаҕына, 32 тыһыынчаҕа биһи дьиэ кэргэн барыта иһэр битэмиинин ылабыт. Манна табаарыстар полный кэлэр. 16 бальзам Аата элбээбитин диэ, бары иһэҕит. Кэргэҥҥиттэр, оҕоҕутугар, сиэҥҥитигэр бу дьиэ кэргэн барыта доруобай буолуон баҕарабыт, ол биһиги да доруобай буолуохпут. Дьэ оҕолорбут иммунитеттара улаатыан баҕарабыт, күүһүрүөн баҕарабыт, оҕолорбут тымныйыахтарын баҕарбаппыт, оҕолор температуралахтарын баҕарбаппыт, оҕолор истэрэ-үөстэрэ ыалдьыахтарын баҕарбаппыт, оҕолорбутугар иһэрдэбит. Витамин буолла. Витамин. Айылҕа үүнээйититтэн оҥоһуллубут витамин. Дьэ манна биһи киирэммит тугу баар ылыахпыт талаҕыт. Дьэ, баһаалыста тугу ылыаххытын баҕар. Баҕар спрейдээх бальзамна ылыан, баҕар зубной пастанан барытынан ылыаххытын сөп. Бобо 20 набор зубной паста кэлэрбэт да. Баҕар баартан смарт люксунан ылыаххытын сөп. Баҕар сороҕун манныгынан, сороҕун нано бальзамынан, сороҕун спрейынан. Дьэ, короче, бэйэҕит сөбүлээбит продукцияҕытын дьиэ кэргэҥҥэ тиийэри бүтүннүүтүн ылабыт. Уонна премиум партнер диэн буолар. Дьэ бу премиум партнер буолан бараммыт биһиги улахан бырыһыаҥҥа, улахан хамнаска тахсарбытыгар бу компанияҕа дьэ тугу гынабытый? Вообще даҕаны. Да? Дьону ыҥырабыт. Бастатан туран, бастатан туран дьону ыҥырабыт. Дьэ, дьону ыҥырарбытыгар биһиэхэ компания этэр. Эһиги дьону ыҥырар буоллаххытына, хайаан даҕаны бастакы премияҕытын сразу биэрэбит. Ол эбэтэр кини Биһиэхэ аҕыс мөһөөх 40 солкуобай хас биирдии пакетка биэрэр. Киһи киллэрдэхпитинэ. Холобур 8 тыһыынчалаах киһи кэллэ эбэтэр ой мин полный курспун ылыахпын баҕарабын. Ол киһи киирдэ 8 тыһыынчаны биэрдэ, битэмиинин ылла, а ол 8 тыһыынчаттан аҕыс мөһөөх 40 солкуобайы эһиги сонно тута ылаҕыт. Бу киһиттэн аҕыс мөһөөх 40, бу киһиттэн аҕыс мөһөөх 40, барыларыттан аҕыс мөһөөх 40 солкуобай. Хата бу килиэп хачыта дии. Мин маны килиэп хачта диэн ааттыыбын. Бүгүн киһи ыҥырдым, килиэбим хачта баар, аҕыс мөһөх түөрдөн сиэппэ сатаан. Астык киһи ыҥырдым, аҕыс мөһөх түөрдөн баар, килиэбим хачыта. Наһаа үчүгэйдик. Вообще дьоннор маны олох просто сөбүлүүллэр. Рекрутинг буоллун. Килиэп хачта диэн ааттыыбын. Ону таһынан биһиэхэ баар иккис премия. Бастакы премиябытын өйдөөтүгүт да? Ыҥырдыгыт даҕаны 8 тоннаны рекрутинг бонус диэн за личное приглашение Иккис премиябыт дьэ биһиэнэ бинар диэн. Оттон бары билэҕит, ким эрэ баар сетевойга сылдьыбыта буолуо. Мин бу иннинэ тибетскэй компанияҕа үлэлээбитим. Олох өр дөр уонча сылы быһа диэн кутукта. Онно эмиэ бинар этэ. Бинар диэн би диэн два диэн. Би диэн два. Нар диэн, нар диэн, бесконечно диэн, бесконечно. Түгэҕэр тиийэ төһө баар киһини ыҥырыаххын сөп диэн. Баара-суоҕа икки киһини ыҥырыахтааххыт. Бинар системаҕа киирэргитигэр. Икки киһини билэр инигит. Орто дойдуга төрөөн баран билэр балахаччыттар. Соседкам бу турар, аймаҕым бу турар, бүттэҕэ дии. Икки киһини ыҥырдыбыт, иккиэн 8 тыһыынчанан киирдилэр. Баҕар 32-лээҕинэн киириэхтэрэ, семьяларыгар ылыахтара. Чуол бэйэлэрин дьыалалара, ким хайдаҕа киирэринэн. Дьэ, оччоҕуна бу манна киирдигит даҕаны, сразу компания эһиэхэ системаҕа киллэрэн хамнас биэрэр. Көрүҥ бу кэллэ. Холор бу икки киһини ыҥырдыгыт. Бу киһиттэн 8 мөһөх түөрдүн соккуой сразу ыллыгыт. Бу киһиттэн 8 мөһөх түөрдүн соккуой сразу ыллыгыт. Уонна иккиэннэриттэн бу биир нэдиэлэҕэ икки киһини вдруг ыҥырдаххытына бинар системаҕа нэдиэлэҕэ хамнас тахсар. Нэдиэлэтээҕи хамнаскыт 4 мөһөх 20 соккуой буолар. Итого 8 мөһөх түөрдүн 8 мөһөх түөрдүн 1006 мөһөх 80 онно эбэбин 4 мөһөх 80 4 мөһөх 20 соккуой оот биһиги хаһыллыбытый тыһыынча таххана ыллыбыт ээ тыһыынча 2000 мөһөөх ыллыбыт да наһаа үчүгэй бу бүгүн же ыллыбыт да бу нэдиэлэҕэ наһаа үчүгэй ол курдук дьэ дьоннорбут эмиэ иккилии киһини ыҥырдылар дьоннор дьоннору ыҥырдылар дьэ курдук ыҥырса-ыҥырса баран иһэбит Икки тахтаахпыт: левая уонна правая. Малый ветка диэн аҕыйах киһилээх өттүгүтүттэн нэдиэлэ аайы компания хамнас биэрэр, большой веткаттан ордугун кэлэр нэдиэлэтигэр накопительнай оҥорон хаалларан иһэр, барытын сотон испэт нэдиэлэнэн по нулям таһаарбат. Манна ордуга хаалла, манна барыта по нулям барда. Аныгыскы нэдиэлэҕэ бу өттүгэр дьоннору ыҥырдыбыт, эмиэ дьоннор дьоннорун ыҥырдылар, эмиэ хамнас таҕыста. Ити курдук биһи компаниябыт маркетинай бинар буолан икки эрэ ветканан үлэлиибит. Глубинаҕа үһүс, төрдүс, бэһис киһибитин спонсорскай ветка диэн ааттыыбыт, онно быраҕаттаан иһэбит. Ол иһин биһээ манна үчүгэй диэн успейдаан киирэҥҥит билин даже место ылан кэбиһиэххитин сөп. Потому что иһи билин киирэн хааллаххытына витамин ыллыгыт. Баҕар үлэлээбэккэ олордоххутуна даҕаны эһиэхэ манна үөһэттэн дьон ордуга, дьон дьонно кэлэн түһүөҕэ. Ону эһиги тоҕо булан миэхэ мин анныбар кэллилэрий диэбэккит. Наоборот үөрэҕит, потому что быр киирбит дьоннор эһиэхэ бааллара, пивилара эһиэхэ бэриллэн, эһи кэнники бэйэҕит ыҥыран бардаххытына, бу дьоннор үлэлээбиттэртэн эмиэ хамнас ылаҕыт. Балар пивилара эһиэхэ хамнаска таххаргытыгар эмиэ ааҕыллан иһэр. Наһаа үчүгэй бинарнай система. Оттон маны эһиги бу бүгүн Zoom-ҥа киирбит дьоннор бары баһаалыста ыйытлаһаарын, ким иһини ыҥырбытай бүгүн ол ыҥырбыт дьонноргуттан өссө үчүгэй сиһилии ыйытлаһаарын мен билим просто поверхностно кэпсиибин. Олох сиһилии кэпсээтэхпинэ бүгүн бүппэппин. Ону билэбин буоллаа дьэ. Ол иһин дьэ бу маннык поверхностно как бы билиһиннэрии эрэ курдук кэпсиибит. Иккис премиябыт бинар. Өйдөнөр да? Икки киһилээххин, уонна үһүс, төрдүс киһигин түгэххэ быраҕан иһэҕин. Короче, икки ветканан үлэлиибит. Бу командный үлэ. Дьэ манна чувствуйдуун команданы. Командный үлэ диэн. Вот бэйэ-бэйэбитигэр бэйэ-бэйэбитигэр көмөсүһэ сылдьабыт. Команда көмөтүнэн тахсан иһэбит диэн. Дьэ ордук биһиэхэ үһүс премия кэлэр, төрдүс премия кэлэр, бэһис премия кэлэр, алтыс кэлэр, сэттис кэлэр. Ос олох били маннык бүппэт. Таххан иһэр, таххан иһэр, таххан иһэр. Конечно, сразу эттэни бүгүн жолбаппыт, но бастакы премия ыллым, иккиспин таллым, үһүспэр бардым, төрдүһүм таҕыста, бэсиһим таҕыста, бэйэтэ сыыйа тахсан иһэр. Дьэ инньэ гынан бу эһиги чека чека диэн премияҕа тиийиэххит, чека чека диэн премияны лично бэйэҕит ыҥырбыт дьонноргутун. Уопсайынан бу биһи компаниябыт маркетина туох диэххэ классика уонна гибриднай. Манна классика диэн бар. Бэйэҕит анныгытынан төһө баар киһини ыҥырыаххытын сөп. Ону ол дьонноргутун бинарга кэлэн икки эрэ ветканан оҥороҕут туруораҕыт. Бу киһи бу кэлэн түстэ, бу киһи бу кэлэн түстэ, бу киһи манна дальше кэлэн түстэ, бу киһи манна ханна эрэ кэлэн түстэ. Короче, маннык классика и бинар это гибридный маркетинг. Ол иһин хашы бииргэ. Лично бэйэҕит ыҥырбыт дьонноргут иһи курдук бинартан нэдиэлэ аайы хамнас ылан бардахтарына, эһиги манна кинилэр ылбыт хамнастарыттан 10 бырыһыанын нэдиэлэ аайы ылан иһэҕит. Да мин маны сөхтүм ээ. Мин хаһан даҕаны хаһан да сетевойдарга сылдьыбытым даҕаны маннык премия баарын да впервые в жизни биллим этэ. Наһаа үчүгэй эбит. Дьон ылбыт хамнаһыттан 10 бырыһыанын ыл диэн. Наша Холобур, партнерум ыҥырбыт дьоннорбуттан да, партнердарым нэдиэлэҕэ 100 тыһыынчаны ылаллар, ким эрэ 200 тыһыынчаны нэдиэлэҕэ ылар да. Мин кинилэр ылбыт харчыларыттан 10 бырыһыанын ылабын. Холобур, бу Людмила 100 тыһыынчаны ылла, 10 тыһыынчата миэнэ. Матрена 105-ин ылла, 15 тыһыынчата миэнэ. Дальше потом Ньургиана 300 ылла, 30 тыһыынчата миэнэ. Көрөҕүн хайдах курдук кэлэрий? Ол иһин бу чек чека диэн это вообще нечто да, олох оһуобай да. Өссө манна бэйэн эрэ ыҥырбыт дьонноргутун ылбаккын, рангынан таххан истэххинэ дьоннорун дьонуттан, дьоннорун дьонуттан барытыттан ылаҕын. Кинилэр ыҥырбыт дьонноруттан, хамнастарыттан барыларыттан кэлэн түһэр. Дайло үчүгэйдик айбыттар эбит. Вообще үчүгэй маркетинг компания кэлим. Күн аайы соһуйабын бу. Киирбитим балтараа сылтан отто даҕаны да күн аайы соһуйабын. Такуйдаабыттара диэм. Вообще олох киһи манна по-любому хамнас ылар. Олох ким биир ылаҕын маны. Рекрутинг да ыллаххына тугуйдааҕы сымаахтыырбын. Бывает да сыйа баайылар А так ол курдук дьэ маны постепенно, постепенно наһаа үчүгэй премиялар тахсан иһэллэр. Самое главное биһиэнэ барда рангаттан наһаа улахан тутулуктаах. Дьэ иһи 8000-нан киирдигит, актив партнер буоллум. Маны көрдөрдүм дии. Актив партнер 8000-нан киирдигит. 10%. Неделя ити бинартан 10 бырыһыанын ылаҕыт, малый веткаттан. Оттон если менеджерынан киирдэххитинэ, улахан пакетынан киирэҥҥит менеджер буоллаххытына, эбэтэр бу аҕыһынан киирэн баран биэс киһини аҕыһынан киллэрдэххитинэ менеджер буоллаххытына, эһиги 19 бырыһыан ылаҕыт. Почти икки бүк элбэх харчы кэлэр. Холобур, бу актив партнер 8000-лаах икки киһини киллэрэн бинартан 4 мөһөх сүүрбэни ылар буоллаҕына, менеджер почти 8 мөһөх төрдүн соккулайылар. Көрөҕүт хайдах курдук разницалааҕый? Ити курдук выгодата диэн туохха сытарый выгодата диэн рангаҕа тахсааҕын. Карьернай лестницанан олох биэстии киһибитин тутан баран иһэбит. Конечно, төһөнөн элбэх киһини ыҥырабыт даҕаны оччонон үчүгэй. Но, конечно, биэстии киһибит биэстии киһиттэн тутулуктаан таххан иһэр. Таххан истэхпит аайы биһиги рангабыт улаатан иһэр, бырыһыаммыт улаатан иһэр. Ол иһин нэдиэлэ аайы, нэдиэлэ аайы бинартан ылар харчыбыт элбээн иһэр, элбээн иһэр, элбээн иһэр. Үчүгэй буолар. Киһи манна даже этэллэр дии кыргыттар. Олох хаһан да сетевойга үлэлээбэтэх кыргыттар кэлэммэтэллэр. Да мне вообще сетевойга үлэлиэхпит дии санаабатахпыт дилэр. Игнор. Скептик дьоно кэлэллэр. Олох тугу да итэҕэйбэтим. Уонна кэлэн бараннар да просто чүй хамнаска таххан олороллор билин. Вообще соһуйаллар. Уонна олох уже олох тэрилтэлэртэн баран диэн наемнай үлэһиттэн наһаа элбэх киһи наемнай үлэттэн уурайан диэн. Манна олох основной үлэ оҥостоннор бу биһиги Global Trend компаниябытыгар основной үлэ оҥостоннор диэбитэ. Мин холбой бу пенсиялаах киһи аҕадас пенсиябар биин олорбоппун. Билигин мин билигин мин наһаа үчүгэй эбээбин. 15 сиэннээхпин. Ону этэллэр биһи эбээбит наһаа үчүгэй дииллэр. Потому что эбээ постоянно харчылаах. Неделя, неделя харчылаах. Бу бүгүн наһаа үөрдүм дии. Вторник дии бүгүн. Хас четверг аайы бары кабинеттаахпыт. Саҥа киирбит киһиэхэ манна наһаа үчүгэй кабинет аһыллар. Ой, наһаа үчүгэй кабинеттаахпыт. Наһаа боростуой киһи бата сатыыр. Логин, пароль суруйдубут, кабинетка киирдибит. Барыта бар. Структуран, хайдах хамнаскын таһаараҕыный, туох профильгын, даанайгын бата хайдах суруйаҕыный, кимнээҕи ыҥырбыккыный, хаһан ыҥырбыккыный, эн анныгар кимнээх дьоннору ыҥырбыттарый, кимнээҕи ыҥырбыттарый диэн барыта көстөр. Хас хамнаска тахсыбыккыный, ханнык нэдиэлэҕэ хас хамнас эйиэхэ баар барыта көстөн турар. Олох олох арылыччы, наһаа үчүгэй. Дьэ, онно киирэн кошелекпутун четверг аайы баттыыбыт. Ону ол четвергка баттаабыт кошелекка баттаабыт бонуспут PV-быт биһиэхэ ведомость барар Москваҕа уонна вторник аайы Москваттан ведомость кэлэр. Ону биһи тэрилтэттэн хамнас ылар курдук бу пандемия суох эрдэҕинэ налично ылар этибит. Тэрилтэҕэ тиийдибит уонна налично маннык подпистыыр подпистыыбыт дьэ хамнас ылар этибит. Харчытынан ылар этибит. Аа, ну бу билигин пандемия кэлэн, конечно, наличканы ылбаппыт. Онтон ким ылан баарын ылан сөп. А так основном биһи картабытыгар олоробут. Бүгүн миэхэ бу картабар кэлэн уже харчым үтэ ровно бузуннары олордохпуна наш кэлэн харчым түһэн хаалла. 90 тыһыынча. Наһаа Бу нэдиэлэҕэ 90 тыһыынча. Ким биэрэрий да? Или нэдиэлэҕэ мин 100 тыһыынчаны ыларбын уже билэбин, потому что уже бүгүн заливка буолла. Вторникка заливка буолар, четверга бу четвергэ хамнаспын таһаарабын. Мен 100 тыһыынчаны бу нэдиэлэҕэ уже таһаарабын диэн билэн олоробун. Ол курдук наһаа үчүгэй. Бу саҥа дьылга киһи үөрэ-көтө. Үөрэ-көтө бу хантан хаччылабыный, оҕолорбор хантан подароктыыбыный диэбиккэбит эрэ наһаа үчүгэй эбии дохуоттанарбыт, наһаа үчүгэй үлэлии-хамсыы олоробут. Онон биһиги компаниябыт Сахабыт сиригэр кэлэн наһаа элбэх киһи доруобуйатын көннөрдө, наһаа элбэх киһини дохуоттаата, үлэ миэстэтин биэрдэ. Олор махтал диибит биһи компаниябытыгар. Бары идиэлээх хамнас бүгүн төһөлөөх элбэх киһи үөрбүтэ буолуой дии. Ой, бүгүн киһи оҕото хамнас ылла. Төһө эрэ үөрэллэр бүгүн дьоллоох күн. Вторник аайы. Аны вторникпыт кэлэрэ түргэнэ диибин диэн. Вторник буолар хамнас ылабыт. Оттон өйүүн четверг, өйүүн эмиэ хамнаспытын таһаарабыт, кэлэр вторникка эмиэ хамнас ылабыт. Вторник кэлэн иһэр, кэлэн иһэр. Бүгүн вторник, онтон сотору соҕус эмиэ вторник. Эмиэ хамнас ылабыт даа диибит. Аас оннук чахытыар наһаа сирдьи. Оттон тэрилтэҕэ буоллаҕына, дьэ, 30 тыһыынча хамнастаах киһи сылы быһа үлэлээн, үлэлээн, мөҕүллэ-мөҕүллэ, ити үүрүллээри, бу үүрүллээри, остуолда киһи аҥылы дьиэни-уоту умнан, оҕону-урууну умнан үлэлээн баран ол 30 тыһыынчабыт сылга биһиэхэ 360 тыһыынчаны биэрэр. Оттон если биһи бин ортотунан бу 70, 89 тыһыынчаны олорор дьоннор ыйга хаһылабытый? 300 ылабыт. Ыйга үссүү ылабыт, а дьоннор сылы быһа үлэлээн үссүү ылаллар. Ол иһин бу кырдьык даҕаны сетевой компания диэн наһаа үчүгэй кэллэ. Сетевик диэн профессия буолбута. Сетевик диэн профессияны 2014 сыллаахха государственный реестрынан приказын уже үлэһит курдук оҥорбуттара. Онон сетевиктэр диэн билин биһи олох куттаммаппыт, профессиялаах дьоннорбут день сетевика буолбутардааҕыта буолбута, чыыһылаҕа киирэн турар. Онон даже день медиков, день учителей курдук День сетевика диэн даже күн бар. Хачуди. Ото биһин хай үөрэбит уна баргытын бу сетевой компанияҕа үлэлээн диэн ыҥырабыт. Манна киһи свободно сылдьар, манна киһи начальнига суох, манна киһи хаһан баҕар үлэлиир. Наһаа үчүгэй элбэх свободнай бириэмэлээхпит. Оҕолорбутун, сиэннэрбитин кытта постоянно бириэмэлээхпит. Урут төбүттэҕэ үлэһит дьон олор бириэмэ оҕо. Этэбин дьэ, оҕолорум хайдах улааппыттарын вообще өйдөөбөппүн. Арай биирдэ көрбүтүм үс оҕом барахсаттар үһүөн оскуоланы уже бүтэрбиттэр эбит. Маамалар күнү быһа сылайан ахай кэлэр, оруох таахтарбаппын, хайаабаппын даҕаны оруккутун аахтыгыт доо диибин, аах папа чаһап диибин. Хайда эрэ аһатан баран утуппут киһи диэн. Оннук. Туох эбэтэ вопрос баар буоллаҕына, баһаалыста биэрин. Мин толору вопростаргытыгар эппиэттиэм. Барыта өйдөннө да? Вопрос Бату. Вопрос бар? Иһиллэр да? Вопрос бар да? А мин этиэхпин баарабын һэ. Наһаа үчүгэй компания эбит, наһаа үчүгэй компания эбит сөп. Мин эмиэ хас да компанияларга үлэлии сылдьыбытым. Онно эмиэ хамнастардаах этим сөп. Онтон бу Global тренгэ чек от чека диэнин наһаа сөбүлээтим ити уопсайынан. Хаамай үчүгэй. Олох ынырык щедрай маркетингнаах эбит бу компания вообще. Хас нэдиэлэ аайы, хас вторник аайы хамнаспыт ыларбыт наһаа үчүгэй олох. Ол иһин уопсайынан Просто олох ити оннук элбэх киһи билин сокращение барбыт эбит сөп. Уонна оннук элбэх киһи үлэтэ суох олорор диэбит билигин данное время. Ол, ол дьону барытын олох компания киллэриэххэ наада. Үчүгэй баар щедрый маркетингнаах. Любой киһиэхэ им биир здоровье надо. Мин бу пандемия бириэмэтигэр бэйэм пенсионеркабын. Пандемия бириэмэтигэр Ну я же Күрүөт күрүөт тахсыбакка олороммун нэдиэлэ аайы хамнас ылар наһаа үчүгэй. Онон барыгытын манна киирин диэн ыҥырабын компанияҕа. Баһыыба. Махтал Оксанаҕа. Наһаа үчүгэй. Өссө ким эбэтэ санаатын үлэстиэн баҕарар дуу, эбэтэр боппуруостаах дуу, баҕар продукцияҕа, баҕар маркетингыгар. Баһаалыста, истэбин. Харса уон биэрэн иһин боппуруоста. Чтобы кэнники будет так свои пока хаалбыппын диэбэт гына. Продукциялар Аха. Истэбит. Вопрос? Компания уопсайынан үчүгэй баар Аа, үчүгэй, аха, үчүгэй бөҕө буллар. Биһиэхэ эр дьоннор наһаа элбээн эрэллэр, биһиэнтэн наһаа үөрэбит. Аҕалар элбэхтэр, олох аҕалар, эһээлэр кэлэн эрэллэр, наһаа үчүгэй. Оттон хаччы буоллаҕа дьэ, дохуот буоллаҕа. Өссө ким вопростааҕый? Мин этиэхпин баҕарабын. Аһаа, баһаалыста, истэбит. Аһаа. Үтүө киэһэнэн күндү Zoom конференц кыттыылаахтара. Аатым Лина Необутова диэн. Мин махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын бүгүн киэһэ. Бу биһиги Сахабыт сиригэр бу маннык үчүгэй компанияны аҕалбыт киһибитигэр Олох-дьаһах инникитин киэҥник көрбүт киһибитигэр, оттон кини киэҥ көрүүлээх диэн оттон уруккаттан биһи үгүс киһи эмиэ билэбит, уруккаттан бииргэ эмиэ бу иннинээҕи компанияҕа эмиэ доруобуйа чааһыгар үлэлии сылдьыбыппыт. Бу Наталья Андреевна мин эһиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Бу Маннык үчүгэй компанияны аҕалан, холобурун, бу биһиги атын үлэбит суох дьоннор буоллахпыт дии, эмиэ тэрилтэҕэ үлэлээн пенсияҕа тахсан олорор дьоннорбут. Уонна чахчы даҕаны тэрилтэҕэ наемнай үлэһит буолуохпутун уже уруккаттан баҕарбаппыт. Хайдах эрэ гынан бэйэбит бизнеспытын тутуохпутун баҕара сылдьыбыппытыгар бу баара-суоҕа ким эрэ 8 тыһыынчаттан, ким эрэ 32 тыһыынчаттан саҕалаан бизнеспытын тута сылдьабыт. Уонна ити Оксана эппитин курдук эмиэ дьиэҕэ билигин үксүбүт олорор буоллаҕа дии. Бу пандемия кэмигэр билигин бу таһырдьа даже тымныыларынан да сибээстээн дьиэҕэ олоробут. Уонна ол олорон билиҥҥи үйэҕэ бу информационнай бизнеска үлэлээммит дии, легальнай, уже международнай компанияҕа үлэлээммит хас нэдиэлэ аайы, хас вторник аайы хамнаспытын ылабыт. Онон мин Наталья Андреевнаҕа бу биһиги үрдүкү спонсорбытыгар маннык үчүгэй компанияны Саха сиригэр аҕалан, дьону бу Саха сирин дьонугар элбэх киһиэхэ үлэ миэстэтин таһаартаран, таһааран, үгүс киһи араас ыарыылартан босхолонон билигин Оттон бары махталларын этэллэр буоллаҕа дии. Оннук барытын истэ-көрө сылдьар буоламмыт, үлэбитигэр өссө уверенностьпыт үрдээн иһэр, верабыт компаниябытыгар күүһүрэн иһэр. Онон бүгүн бу саҥа киирбит дьоннор эһиги молодецтаргыт, бүгүн эһиэхэ улахан возможность күнэ буолла, кыах иһиттигит, эһи улахан кыаҕы иһиттигит. Онон оттон миссиябытын бары еще баатык миссия, биһи компаниябыт миссиялаах. Мы создаем сообщество здоровых, щедрых и богатых людей, меняющих мир к лучшему диэн. Онон бары бу орто дойдуга доруобуйа, дьол баар буоларын туһугар уонна барыта баар буолуо буоллаҕа дии. Ол туһуттан биһиги, ол туһугар биһиги оттон үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онон все молодцы, бүгүн киирбит дьоннор, дьоннор уонна оттон туһанын, тускутугар туһанын. Уонна билигин как раз бу 105-ин биирис нэдиэлэ саҕаланна. Биһиги лидердар бу Наталья Андреевна көҕүлээһининэн бары үлэлээбит харчыбытынан кыттыһаммыт, бу дьоммутугар, партнердарбытыгар саҥа киирэр контракт билигин 8 тыһыынчаҕа, онтон үөһэ 32 тыһыынчаҕа, 14 тыһыынча 9 мөһөххө контракт уруйбут дьоннор бары лотереяҕа кыттаҕыт. Ноутбук да баар, айфон да баар, телевизор да баар, араас инструмент да баар. Онон бары көхтөөхтүк Саха сирин представительствотын аатыттан үлэлиэххэйин. Биһиги тылына Саха сирин представительствота бастакы миэстэни ылбыппыт. Бу 2019 сыл түмүгүнэн биһи кэннибититтэн Каза Татарстан тахсыбыта, биһи кэннибититтэн дальше Башкортостан. Биһи барыларын бэйэбит үлэбитинэн, хамнаспытынан, отчетность быһыытынан, өттүтүнэн барытынан инники сылдьабыт диэн этиэхпитин баҕарабыт. Тан киэн туттабыт былаайы, онон хэмэйдик киэн туттабыт. Вот, кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыгытын эҕэрдэ буоллун, баһыыбаларын истибиккитигэр. Биһиги Линаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит, наһаа үчүгэйдик ис санаатын кэпсээ эппитигэр, онон биһи кырдьык наһаа күүстээх лидердардаахпыт. Бу балтараа сылтан эрэ орто үлэлээтибит, икки да сылбыт буола илик Саха сиригэр бу Global компания үлэлээбитэ. Онтон бу Global Trend компанияҕа номнуо 23 тыһыынчаттан тахса киһи бу балтараа эрэ сыл иһигэр киирэн олорор. Бу наһаа улахан көрдөрүү. Ханна да сетевойга маннык көрдөрүүнү көрбөтөҕүм. Ол аата биһи продукциябыт үчүгэй. Продукциябыт эффективнай, качественный, результативный. Ол иһин дьон кэлэллэр. Дьон кэлэллэр үчүгэй продукцияҕа, дьон кэлэллэр үчүгэй хаачыстыбалаах продукцияҕа. Уонна маркетиҥҥа кэлэллэр. Наһаа үчүгэй щедрай, кырдьык даҕаны хаччылаах маркетиҥҥа кэлэллэр. Онон оттон эһигини барыгытын ыҥырабын. Өссө туох эмэтэ вопрос баар буола, баһаалыста биэрин. Туох эмит вопрос баар да? Да. Мин этэбин да? Пожалуйста. Добрый вечер всем. Я хочу сказать, знаете что? Как сказала Кульмаш Беисова, наша вышестоящая спонсор, не стесняйтесь говорить, что вы в сетевой компании, стесняйтесь быть бедными. Поэтому я советую вам рассказывать, что вы сетевик, и что у вас компания, и что у вас такая замечательная продукция. Недалек тот день, когда вы и ваше окружение, да, вот, например, подружка какая-то, возьмет да зайдет куда-нибудь, к какому-нибудь подключится человеку, тот, который рассказал. А вы потом будете обижаться на нее. Поэтому сразу говорите, сразу говорите о продукции и о компании. У меня недавно только подключилась моя одноклассница, которая узнала о компании недавно от другого человека, но она застраховалась и переспросила у меня. Хорошо, что она переспросила, а так бы она могла подключиться к другому человеку. Я ей не рассказывала. Я за нее думала, что у нее куча кредитов, и она не сможет. Видите, как получается? Поэтому налево, направо надо, оказывается, всем и вся говорить. Вот так вот. О, Спасибо. спасибо. Ага, спасибо, Глафира, наһаа үчүгэй. Кырдьык Глафираҕа сөбүлэһэбин сөп, потому что киһи дьоҥҥутун барытыгар кэпсиир, потому что компания наһаа түргэнник сайдан иһэр сөп. Просто ол бу бүгүн хассын өйүн олох успейдаан иһи дьоҥҥутун кэпсээбэккэ да хаалыахха дьонноргут уже атын дьоҥҥо киирэ аалыахтара. Потому что наһаа түргэнник баран иһэр компания Ол иһин олох кытаатаҥҥыт хамсаан бу киирбит партнердар ото бу саҥа дьылынан наһаа үчүгэй билин хамнас эбии дохуоттанын саҥа дьылыга үчүгэй подароктарга оҕоттон киһи кыбыстыбакка кэпсиир компанията, потому что мин здоровьебын көннөрөн бараммын туох чин кыбыстыахпыный, мин хаччыл олороммун туох чин кыбыстыахпыный, кимтэн кыбыстыахпыный да. Онон оттон наһаа компания үлэлиибит. Ким вопростаах ise? Наһаа супер. Уонна уоссаны маннык эбитсэ. Киһи маннык наһаа тирэнэбит. Киһи кыдьык доруобай буоллаҕына иһэ. Тугу да ыгдьыбат. Уонна киһи наар үөрэ сылдьар буоллаҕына, хаччылаах иһин буоллаҕына дии да. Да иммунитета күүһүрэр диэн ти Юлия ааспыт эппит иһэ. Олох сөбүлэһэбин да. Киһи иммунитета күүһүрэр быһыла. Киһи ыарыыны кытта охсуһара күүһүрэр эбит. Потому что наар үөрэ сылдьаҕын. Наар үөрэ сылдьаҕын сэ. Наар үөрэ сылдьаҕын. Токуччу наар үөрэ сылдьаҕын. Туох да хомойуоххунуй. Хасса да үөрэн тураҕын тэбэн ыалдьыбат. Киэһэ сүр баатыр утуйаҕын, күнү быһа сэниэлээх сылдьаҕын, өссө хаччылааххын, маҕаһыыҥҥа киирэҕин, баҕарбыккын ылаҕын. Киһи онтон иммунитета күүһүрэр эбит. Киһи онтон нервнай системата уоскуйар эбит. Киһи вообще доруобай буолан хаалар эбит. Наһаа үчүгэй олох. Инньэ гынаммын наһаа үөрэбин олох бу маннык үчүгэй компания кэлбитин олох просто олох махталым уурабын. Наһаа үчүгэй. Вопрос бар да все? Вопрос? Өссө баар вопрос? Баһаалыста биэрин. Ыйытлаһан иһин. Ыйытлаһан иһин. Эппиэттиэхпит. Үтүө киһэннэн. Мин этэбин. Аха, истэбит. Аха. Мин Фена диэммин. Намҥа олоробун. Аха. Ону була туох. Мана аттыбар кыыһым бар, сэттэ саастаах. Аны кыыһым этэр, маны тэҥҥэ истиһэр зуму уонна «Мама, эн эмиэ эт, эн эмиэ эт» диир. Маны мин былааны туох махтал тылын этиэм этэ. Мин ийэм Наталья Слепцова мин ийэм. Аха. Ийэбэр наһаа махтанабын. Ийэбит наһаа позитивнай, активнай, вообще настоящий сетевик. Биһи быллаана бу бальзамы иһэ семьянан иһэбит, чисто бары иһэ сылдьабыт. Билим быллаана бальзам иһэ сылдьабыт, саҥа бальзам иһэ сылдьабыт уонна спрей эмиэ иһэбит. Постоянно иһэбит. Наһаа сөбүлүүбүт, күнү быһа иһэбит. Маннык сарсыарда киэһэ иин диэн буолбатах. Хаһан баҕардахпыт айаламмыт иһэ сылдьабыт. Уонна уонна нэдиэлэ аайы хамнастанабыт, онон наһаа астынабыт, наһаа үчүгэй. Кэргэним эмиэ. хамнастанар, мин эмиэ хамнаска тахсабын. Наһаа үчүгэй, наһаа сөбүлүүбүт. Уонна туохтарбытын эмиэ наһаа сөбүлүүбүт, бальзамнарбытын. Наһаа инник онно улахан-улахан өссө төгүл махталбын тиэрдэбин. Наһаа үчүгэй компания, наһаа үчүгэй бальзам продукциялаах. Мгм. Дьэ, бүттүм. Инник кылгастык. Махтал улахан кыыспар Фенаҕа наһаа үчүгэйдик эппиккэр. Ити курдук кыбыстыбакка санааҕытын этэн иһиэххитин наада. Оччоҕуна ис туруккут өссө сырдыаҕа, эрэлгит өссө күүһүрүөҕэ, өссө увереннай буолуоххут. Наһаа үчүгэй. Киһи хаҥарыахтаах буоллаҕа дии, санаатын этиэхтээх. Өссө ким эбитэ Бүтэбит. Ман түбүтэрэ баппырыстааҕы булу. Барда өйдөнөр да. Өстө өйдөнөр. Бу зум кэлэн абыраата дии. Наһаа үчүгэй зум кэлэн. Дьиэбитигэр олорон эрэммит дьэ буолуо. Прямой дьоҥҥо ханаабытын, сонуммутун кэпсии, ыһа тоҕо кэпсии олоробут. Түүнү да быһа кэпсиэхпитин сөп результаты наһаа элбэх результат ылар. Сүһүөх ыарыыта, атаҕа наһаа элбэх ити кырдьаҕас саастаах чүөсэлэр дьоннор короче атахтара ыалдьыбат буолла. Сүһүөхтэрэ основном кырдьаҕастар сүһүөхтэрэ ыалдьар дии атахтара ыалдьар. Наһаа элбэх киһи давлениетын эмин испэт буолла. Наһаа элбэх киһи олох туох баар били пикерлы настроениелара кэллэ да төбөлөрө ыалдьыбат буолла. Наа төбөтөрө постоянно ыалдьар дьоно төбөлөрө ыалдьыбат буолла. Төбө ыалдьыбат диэн баар эбит дуу дииллэр, даже соһуйаллар. И постоянно төбөлөрө ыалдьар. Постоянно, постоянно, постоянно. А маны иһэн бараннар төбө ыарыыта аһан хаалар. Оны соһуйаллар. Төбө ыарыыта диэн суох буолар эбит дуу дииллэр. Даже оннук дьоннор бааллар. Бары маннык ытыс муҥун эми иһэр дьоннор били эм испэт буоллулар. Бу балтараа сыл ким да эми испэт, аптекаҕа барбат. Наһаа үчүгэй буотахта. Дьол дьи. Дьол. Ити аата дьол. Здоровый киһи диэн дьоллоох киһи. Вопрос? Сыбаат да? Наһаа элбэх киһи бокуой бутуох дииллэр уолаттар во-первых. Уолаттары хайдах өйдөтөбүт? Уолаттары? Бокуой оһох үлэлииллэр дии уу таскайдаан бокуойдара суох. Ол уолаттары хайдах манна ыҥырабытый? Ол бириэмэ буланнар истиэхтэрин наада. Хайаан да бириэмэ булан истиэхтэрин наада. Маны бириэмэ наада истэргэ. Аата зумҥа төрдө мүнүүтэ, эбэтэр ханна эрэ көссөн 15 мүнүүтэ, 10 мүнүүтэ. Кинилэргэ бизнеһин кэпсиэххэ наада уолаттарга. Уолаттар наһаа элбэхтэр. Биһиэхэ Казахстан үксэ баты уолат дядялар дьи. Глобалга барыта дядялар дьи үксүлэрэ. Ата уолаттар диэн эр дьоннор ордук бизнеһын көрөллөр эбит. Наһаа олох молодецтар олох. Разве бизнеһын көрөллөр. Ол дьүөчүлэр биһи наар дьэ Хаччы дииллэр аһа сразу. Сразу хаччытын көрөллөр аһа. Ол эр киһи хай кэпсиэххэ наада. Дьиэ кэргэҥҥэ толору дьиэ кэргэҥҥэ барытыгар кэпсиэххэ наада. Ол ийэтигэр эрэ, ийэлэригэр эрэ диэн буолбатах. Аҕаларыгар обязательно кэпсиэххэ наада. Потому что эр дьоннор өйдөөтөхтөрүнэ кинилэр поддержка буолаллар, кинилэр көмө буолаллар. Икки киһи иккиэн тэҥҥэ үлэлиирэ диэн наһаа күүстээх буолар. Биһи барахсаттар дьаадьыларбытын саһа-саһабыт кистии-кистии дьааһа билбэтэр хооннук дии дьэ барахсаттар укта түһэ-түһэ үлэлиибит. Дьоннук диэн буолта. Эр киһи хаамый главное кэпсиэххэ наада. Кини өйдүөн наада. Дьиэ дьиэ хаһаайына бу дьиэ кэргэни барытын тутан олорор иитэр киһибит аҕабыт буолла аҕабыт диэхтээх. Онон кэпсээбит ким кэпсээбэккэ дьэ кэпсээбит Там, там, этот пакет. Где хлеб? Ну, возьми другой пакет. Вот этот? Ну да. Вопросы? У кого А это что за мясо стоит? А? Не знаю. Бүттүбүт да? Вот. А, это завтра. Түмүктүөххэ аһа. Так она у тебя сохнет до завтра. Бүгүҥҥү тугу бу Все вытечет. Ну, возьми. бу биһи компаниябыт партнердарын барыгытын эҕэрдэлиибит өссө үчүгэйдик саҥа өссө өссө төгүл саҥа дьылынан кэлэн иһэринэн уонна оттон бу бүгүҥҥү филикитбигитигэр барыгытыгар махтал, таптал, эрэл. Аныгы вторникка диэри презентацияҕа дылы көрсүөххэ диэри. Уонна оттон бу четверга киһиэхэ завещание буолуоҕа лидердарга уонна баскыһыанньаҕа результат. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ.